Belai kheno hambai chini media rokno. Ang bo norok haino nule nukha, mwsama rok nukha. Bihar o borok jidi hwnwi oro mwsalai. Bihar no ekta jinis, ar chini Tripura haste no ekta jinis. Tiprasani rajniti bai Bihar ni rajniti ek ya. Boni bagwi Bihar o tamo wngnai, tamo wngkha abo hayungni bororok jotono saimano je aro tamo wngkha a bongni chongmari rok. Tei tini oro kok sana tamono uansugwi je tei khum babor barsa nango, bo khum. Tini obono proshno ma swngnai. Nini rajya sorkar bo nini yago, kendro sorkar bo nini yago, abono da khum hwnkha na ADC chwng manya kho, aboni bagwi da khum tei barsa hwma kwlaikha. Tobe obo bo muitu khlaitai kwlai borok. TTADC o tabukni je bodol chwng tongmani, o bodol Tipra Motha. Tipra Motha kunu bodol bai alliance khaiyawino 2021 o jebabe khomota o phaikha, thik 2023 o bo aboni ekta proman phunugwi rikha kintu. Chwng je oro ditiyo borok National Party se, prithibini joto dol kotor se, chini tai kisisani bagwi se borok keno bejo ang thangsu. Hingke tabuk borokni arono nukjakha je margin bahai khe komwi tong. 5 bosor government tongphuru je margin komikha, tabuk tei 5 bosor margin government tongo do 2 bosor, aboni pore tei 2.5 bosor. Oro bwswk margin komi buno. Je kok rimani, je kok rimani o kok rok tabuk porjonto thaisa phano narwgwi manya kho. Sabka saath sabka bikas mane sabni bikas wngkha. Sohorni kisu wngkha na, kintu kami amchaini tamo bikas wngkha ba? ADC amchaio je rang rinani kok tongmani je kok sao borok, kam se khai kurmaliya, kam se khai kurma, bo Tiprasa contractor ta koino kama khe o elaka jodi gurnai khe Simna, Burjongnagar, Mandai, oro je Khumulwng thangnai di, kaisa kam khe bwswk se seklai, kintu kam boroni kam phaikhe ba bosoro 5 koti, ekta bridge ni rang khaina thang khe 10 koti nango. A jaga se entire ADC elaka o 68% area o se oswk kaiwi rang kom riwo hwnkhe budget ni 2% o rang bele nwng ADC o tam khainai? Ebong aboni loge loge tatal kok sao. Tini mukhyamantri bo tatal kok sao. Chini Tiprasa hamkrai montri bo tatal kok sao. Adino chwng nukha sasa higher secondary school o kaisa meeting o jebabe saka bo. Reka 400 koti budget ni baire bo koti rwng rikha ba. Aboni bagwi no borok tabuk ang nai mani. Jonojati Morcha rok borok thaisingo chwng khna kha bongni je yak, mane yakari kabui tabuk chini dolo phainai rokno. Bongni dolo kwbangma bodol wngwi thangkha. A jaga o tabuk candidate jokhon chenglainai, mane jokhon candidate wnglainai, aphuru o bongni bisingo kwbangma dol ar dol bodol wnglainai. Manik Sahani dol, Biplab Debni dol, nini, tar mane nini Protima Bhumikni dol, Rajiv Bhattacharya ni dol, yango nini tamna Rampodo ni dol, nini kwbangma bodol omo hai khe wng thanai. Aboni bagwino chwng sanaio, hai khe borokno propaganda khaiwi nwng jeswk phano twlangnani chesta khaidi, abo sofol wngglak. Gabon sir nini kok phiromung tamo tongnai je bo to advance ADC sorkar borok BJP hapang si dokhol khlai tongkha, advance borok mwsai tongkha. Mwsamo chwngo mwsai tong ble, chwng ichhe khe mwsai tongman ta. 28 ta ni bisingo chwng taklai target hwnkhe chini 25 ta. General seat porjonto chwng dokhol khainai, abo muitu narwkthung. Karon chwng saiman le grassroot tamo wngkha, thanai Bidhan Sabha ni ebong thanai Lok Sabha ni election o chwng bai alliance wngwi se, alliance mane abo chwng bongno support khaikha, support khaimani ortho tamoni bagwi abo wngkha chwng bai Bubagra bai Tipra Motha bai Kendro Sorkar chwngno borok chwngno kaisa chukti wnglaikha, accord wnglaikha. O accord ni mutabik rinani hinwi se kisa Tiprasa rok vote rwble. Ebong 2023 o je porimano kom kom vote bai borok jidikha. Ebong abo aswkwi bipodjonok wngwi thangkha je agami dino Tripura rajyo o je khomota phainani thangkha hwnkhe onek kosto nangnai borok. Phaimiya. Ekmatro tak saunai alliance wngdi, hai rinai, irai rinai, ri phunukdi. ADC o khomota phaikhe se 125th amendment chalu khaina phu. Hwnkhe tabukno ri phunukdi, tabuk ri phunukdi nini land right, tabukno ri phunukdi chini chakri, tabukno ri phunukdi direct funding. Hwnkhe ba public bo nono ta hamjaknai ba. Chini CM Purna Chandra adin sakha ble. O dabi rok norok chwngno jokhono ripai kha khai chwng BJP wng hwnwi tamo subida tongba. Nwng sudu kok bai simi, alochona simi, koibar alochona khaikha, koibar thanglaikha, koibar phailaikha, rinai rok aswk bar bar laisu riba. Waisa laisu mang nwng thang ble. Chwng jokhon sorkar tongphuru, jut sorkar tongphuru, chakri ni bagwi kebo aswk laisu nangya ble. Thangwi interview rwkhe pai thang ble. Tako interview no puino chwng chakri maya, twlangwi maya. Ahai rok.